Wakil Wali Kota Sukabumi Ahmad Fahmi membuka secara resmi dan mengikuti pencatatan rekor Museum Rekor Indonesia tentang edukasi etika batuk dan bersin bertempat di SMA Negeri 4 Kota Sukabumi. Kegiatan ini dilaksanakan dalam menyambut HUT Rumah Sakit Umum Daerah RSUD R. Samsudin. Pencatatan rekor muri ini juga dilakukan serentak oleh 8.000 pelajar SMA yang ada di Kota Sukabumi. Menurut Wakil Wali Kota Sukabumi Ahmad Fahmi, berdasarkan World Health Organization atau WHO, Organisasi Kesehatan tahun 2014 telah menetapkan negara Indonesia peringkat kedua untuk kasus penyakit TB. Karena itulah semangat pemerintah baik secara nasional maupun lokal untuk memberikan edukasi cara etika bersin dan batuk yang baik. Wakil Wali Kota berharap dengan adanya kegiatan edukasi ini, masyarakat lebih memahami terhadap bahaya dan pencegahan penyakit yang disebabkan dari virus yang menular lewat batuk dan bersin. Ya, jadi tadi saya sampaikan WHO tahun 2014 menetapkan Indonesia peringkat kedua setelah India untuk kasus TB paru ini. Itulah sebabnya semangat dari kita semua secara nasional, provinsi maupun lokal, bagaimana kita menyampaikan, memberikan edukasi yang terbaik cara bersin dan batuk. Karena penularan TB paru ini banyak melalui batuk dan bersin. Jadi kita ajarkan bagaimana batuk dan bersin yang baik benar. Menurut salah seorang pelajar mengatakan sejauh ini masyarakat belum banyak yang memahami etika batuk dan bersin. Kadang tidak mempedulikan orang-orang sekitar, padahal ada risikonya. Di antaranya penularan berbagai penyakit, salah satunya penyakit tuberkulosis. Kepada sekitar luar kita agar mencegah terjadinya virus dengan adanya batuk juga bersin yang tidak senonoh dan tidak beretika. Wakil Direktur RSUD R. Samsudin Lili Mustofa mengatakan pihaknya memberikan edukasi kepada masyarakat dalam upaya preventif dengan cara memberikan informasi kepada masyarakat hal-hal apa saja yang menyebabkan terjadinya sakit. Salah satunya edukasi batuk dan bersin. Nah ini akhirnya kita melakukan sesuatu yang serentak di seluruh SMA karena generasi muda ini adalah generasi yang rentan juga. Jadi kami melakukan koordinasi dengan SMA, 10 SMA, kita melakukan untuk pencatatan di rekor muri, yaitu kurang lebih 8.000 siswa. Melalui edukasi etika batuk dan bersin, Lili menyebutkan yang menjadi sasaran pihaknya adalah generasi muda. Oleh sebab itu, RSUD R. Samsudin berkoordinasi dengan seluruh SMA yang ada di Kota Sukabumi untuk pencatatan rekor muri ini.